Aphrangsi si neli nanglitum aphan pini Hemphu arni ahirjume akardom abangphutin aphan ta nelining aklong pen pajir-iklo, kardom. Kedamtang arui neli nangtum pen chethan thu raprap nang pu chechaklo. Bonta kedamtang arui neli nangtum pen akacharli raprap ke karjong athe kepathe-oji alamsi chethanlo. Kardom ajakong kedoji aphansi neli thanlo. Ning kangsam pen keplengchenji, chethe kimi pen kerengverji, lapen dhoromipet apindeng kachepindeng thekji aphan Khristo pen akachelangpetji alamsi neli nangtum aphan than-iklo. Lasi pini neli puthot apor keme kelong thu pen nanglitum pen kachethan raprapji alam neli kachepathik lahenlo. Ake-ongpi amonit atum Bible chinine. Christian arideng ta Bible do, bonta Bible kopilo labangso alam chinine. Laso apotsi pini ilitum Bible along kethan alam heihei kopima labangso alam chinivek nangji. Lapen Bible ke kopilo lata chinivek nangji. Labangso alam mangdamsi karjong neliphan ning pirungsi pini neli nangtum aphan kangthiji aphansi neli ning hanglo. Lasi aphrangsi ke alam ke lahenlo, Bible ke kopilo. Bible ke Arnam akenangsot nei alolo mate akitap lo. Pirthe athak prekjam prekjam adhorom do, lapen prekjam prekjam kekroi aron ketok hastro heihei ta doreplo. Puthuvoi-phit setame, kopi apotsi pini pirthe adang akhei tin adet tin Bible henlo akenangsot nei akitap lo pura aning kedok hursi, aning dok hursi, aning arong pen porhilo, ingthilo, lapen ingchaplo. Pima Bible kangthir ke Arnam alam lo. Lapen Arnam aphan lake akenangsot nei akitap lo mate alo lo. Bible ke kaprek kaprek akitap atum ason ke kalidet. Bonta lake manghumeme bidi jutdet ajakong kedo akitap lo. Lake prekjam prekjam amonit atum pen ajoksi tokdet tanglo. Lapen halatum aphan karjong kangthir pen alam heihei pisi toklo. Hini a-Timothy kethom krethrok along ilitum aphan la than. Bible pini arni anta kitap kimi asonsi pirthe athak kejor akenangne akitap. Bible henlo pirthe adang akhei tin alam pen akaprek akitap heihei pen apar lamlar pen ketok ke-ongne akitap lo. Kopi apotlo? Pima lake ahokpetsi Arnam alam lo. Bible ketokcheng la sonthom alam pensi toklo, Ibri alam pen, Aramaic alam pen, lapen Greek alam pen. Non nangli rideng kedo a-Bible jokta Arnam aphan kachehodai amuluk atum pen ajok toksi nangliphan Arnam alam heihei, akamatha heihei, lapen akapathikpi heihei, nangli akachini thekji aphansi lamlarsi nangtokpidetlo. Bible ke pirthe athak abarim nei angbong lake isi akitap lo. Bible along ajahak abarim alo heihei arta ke ningkan 4000 ansose lo. La-an dolo puthuvoi-phit setame, pirthe athak nonpu anta non akai akitap asonsi cheplangbomlang. Pima, ilitum achethe along akethenei akacharju alam ladak pensi akethak heihei long. ilitum charjulo, ne konat pensi nangkeplang ma? Chonghoisi ne labangso pirthe athak dokoklo. Ne konatlo thilot te kedamji, nalo ne mo aphi kedamji? Lahei alamsi itum charju. Bible ke pak 36 akitap heiheisi selamlo. Pensi selamlo. Setame athikpet ke esonpet. Athepi. Arnam akanghon pen monit akhei kapejokji aphan kapathik. Athepi ke lahenlo, esonpet athepi ke lahenlo, Arnam akanghon pen monit akhei kapejokji aphan kapathik mate kemangpon. Bible along ke ingdeng hini akethak pedolo. Kachejok alo barim, lapen kachejok alo kimi. Kachejok alo barim along ke Jisu amahang thekthe aphrang Arnam amethang amonit atum aphan keklempi alamjir heiheisi thanlo. Kachejok alo kimi along ke Jisu amahang kethek, alangli chethe, alangli akethan, akam keklem, keso kepame, monit apap lapen akeso heihei kadiya kipi, alangli thengparpa athak kithi, alangli kithi pen kapithurthu lapen alangli sining kedamthu alam heiheisi than. Alangliphan, alangli kithi pen kethur kethekdunlong atum, alangli keso kepame, kadiya kipi akam keklemponbom alam jokta ladak thanlo. Jisu aphi kedun atum, Jisu kiputekang ake-ongpi kemanghume alam kethanji lapen akam keklemji pu alam ta ladak than. Alangli kithi pen thurdet aphi kethekdunlong atum an akethan alam anke kedo alongsi tokponlo. Laheihei ke Jisu thurdet pen ni 50 aphisi toklo. Ningkan 50 aphisi toklo. Laheihei alam ke kachejok alo kimi along achitim anbak adim cheraidetlo. Ladak ke pirthe aphan akethenei akachechak alam lahelo. Lahelo, thangbak ma sopo aphan kekroi atum angbong baduta kevirvedetji lapen kejut un-e achethe kedoji aphan Arnam amethang asopo po ipumpet pidetlo. Arnam lapu anta pirthe aphan chinghonlo pu John angdengpi 3:16 along paklangdaklo. Lahelo Arnam kethenei akachechaklo. La Bible alongsi ilitum longlo. Bible alongsi ilitum aphan ethanlo. Puthot itum charju susinang. Hit kethom angdeng. Chonghoisi Arnam alam akenanglo. 2 Timothy 3:15-16 along pulo. Khristo Jisu aphan kekroi pen ajok, kejok kelongji abidi kapithik hastro kangthir alam. Arnam pen ajoksi monit atum hastro alam an peklanglo, lapen Arnam akam an keklemji agyan lapen abidi kedoji aphan lake ahok alam kethanji, kangchekji, a-ot adur kapekengji, lapen dhorumepet alam kethanji aphan ale do. Jisu Khristo amethang ajakong pen ilitum kerengji lapen dhorumepet pen kedoji aphan kenangji ason an ipitanglo. Amethang adak atur lapen a-ot keme ekapelongji aphan, ephan abang aphan ilitum kachini pen ajoksi alangli laheihei ason epilo. Lapusonsi alangli ilitum aphan kechaktang kapathik lapen ador kesopik adan heihei ipitanglo. Labangso apirthe athak kedo kapavirdet thek akaheno aning kehang heihei pen kejok thekji aphansi laheihei adan epilo. Phli, Arnam alam ke chethe kereng peplang. John angdengpi 6, 63 along Jisu Khristo pulo, neli nanglitum aphan nangkiputang alam heihei ke karjonglo lapen chethe kepi akarjonglo. Pima Arnam alam ke thipthek mate pinchongthek. David along along pulo, sining heihei Hemphu ahukum pen pinchonglo, arni chiklopi lapen chiklo longso heihei alangli kaningje alam pen pinchonglo. La ningjelo lapen pirthe plangtanglo. Arnam alam ajakong si dak itum aphan paklang. Phong deng. Arnam alam ke lang ason. Pima Arnam alam ke cham pangthir-et. Ilitum achethe Arnam arat kelut kapangchengdun ahut Arnam alam pen ajok cham pangthir peme tanglo. John angdengpi 15:3 along pulo, ne nangtum aphan nangkethan alam pen ajok nangtum aphan nangpangthir tanglo. The word, Arnam alam itum kelong tang pen ajoksi, halabangso alam pensi ilitum aphan epangthir tanglo. Pima Arnam alam ke chepangthir-et pensi bi peme, cham pangthir-et pensi itum aphan nangbi. Arnam alam achili ilitum aning arlo dosi pap pen pachehelo si bi. Lun 119, 9 lapen 11 along pulo, kolo pusonsi ariso riso amonit akai chepangthir-et thekpo ma? Nanglam heihei kekroi pen ajok, nang aron nening arlo kachibi, anke ne nang bethursi pap klemklelo. Arnam alam ining arlo kachibi pen do tangte, ilitum ke Arnam abethur thesi pap klemkledetpo. Throk, Arnam alam ke ilitum achethe aphan akathe-anglo. 2 Pitor 1:19 along pulo, Arnam amontri atum kethan tekang kethir muchot alam ilitum along do. Nanglitum labangso alam matha-e lote me-opo. Pima lake arni vangvetik an kangting adim keturbong amilur. Lapen nanglitum aning arlo keturbong aklirdap atur ason thakthaklo. Pima Arnam alamsi la kangtingkuk, kangtingkuk apirthe aphan kachini thekji abidi pithek. Pini itum pirthe chinine, pirthe arong bohong pen bujidun un-e, bonta hastro alam pen ke ilitum chinidun thekji, jongsi Arnam alam ilitum aning arlo dolote. Lun 19 angdengso 8 along pulo, Hemphu ahukum ke pathe-angven, Hemphu ahukum ke pathe-angven mek aphan akathe-anglo. Pini ilitum amek ingtingkuk. Bonta Hemphu ahukum jongsi nangli along dolote, nangli jongsi Hemphu alam dolote, nangli mek kethe-angdangji. Lasi keme keheno alam an nangli munthidun thek pen ingvaidun thek. Lun 119, angdengso 105 lapen 130 along pulo. Nanglam ke ne kejapon, ne kejapon amelirlo. Ne keng aphan kejapon amelirlo. Lapen ne tovar aphan akathe-anglo. Nang kethan kapajirmi dam heihei, lake pathe-ang lapen kachinine aphan ta abidi pi. Throksi, Arnam alam ke karjong a-an lo. Ilitum ancho ingkrang, karjong ta ingkrang nangji, karjong ajakong theji pulote, palengji pulote, ajakong padoji pulote, itum karjong a-an cho nangkok. Lasi, Arnam alam ke karjong a-an lo. Pini ake-ongpi Christian atum karjong a-an kechoche pen apot, ilitum akai chungkreng lo. Karjong ajakong avesi, e Soitan ajakong itum along dolo. Lasi, Arnam alam ke karjong a-an lo. Jisu thaksi pulo, la hastro along toktanglo. Monit him pen lok ke kereng-iji kali. Bonta Arnam angho pen nangkebar alam athe-tin si rengji. Pima, Arnam alam ke karjong a-ot akethe ponbomji aphan rapdun. Pima, Arnam alam ke karjong a-ot akethe ponbomji aphan rapdun. Korte atum karjong kangthir kedo atum aphan ason thakthak ke, nanglitum, neli nanglitum aphan pu un-edetlo. Bonta la aphan kamatha atum, pima Khristo aphan kekroi anat osohek lang. Neli nanglitum aphan moklangsi nangpi nangkoklo. An kangtang kali. Pima nanglitum an kangtang chothekthelang pusi ketoitang abang Paul Korinth asor aphan than. 1 Pitor 2:2 along pulo, oso thi-i atum moklang kar-i ason thakthak le, nanglitum ta aju kave pin karjong amoklang aphan ak-inok. Anke nanglitum ke la kejun pen ajok thedingsi kejok longpo. Ephesus angdengpi 4, angdengso 12 pen 15 pulo. Along Arnam pulo, ilitum angputin aphan akemang kejongdam alam ladak paklang. Arnam ilitum angputin aphan kemang, ekemangpi akejongdam alam ladak itum aphan epaklang. Lasonsi pulo, Khristo abang arpum kapithirklongji aphan ilitum akekroi lapen Arnam asopo aphan kachini pen ajok ilitum isipet keplangpetik ke kadokave ason ta Khristo ason kacheplangji le thebom lonang. La Arnam itum aphan ethanlo. Khristo ason kethe kedingji aphan, abang arpum ason kethe kelengji aphan Arnam alam la chobom nangji. Bible itum Arnam alam la ingchapver nangji. Nerkep along angdeng ke Arnam alam ke chili asonlo. Luke angdengpi 8, angdengso 14 lapen 15 along Jisu amethang ari asangho atum aphan chili kere abang alamlir pensi thanlo. Angdengso 11 along ke alangli pulo, chili lake Arnam alamlo. The seed is the word of God. Arnam alamlo. Ilitum achethe along athe kepathe-oji aphansi Arnam ke aning hanglo. Arnam alam pulo, chili kere abang aphan chili kipi, lapen kechoji aphan an kipi abang. Atheke Arnam si nanglitum akenangji an achili ta nangpipo. Lapen la pechanpo. Lapen lasonsi nanglitum aning keme pen kipi adan pen apot alangli la athe pa-ong muchotpo. Korinth asor aphan Paul labangso alam ningjelo pen thanlo. Puthot sirkep angdeng. Arnam alam ke nokjir asonlo. Reset khangjang. Angso hini anokjir. Puta panme, puta panme. Arnam alam ke nokjir asonlo. Arnam alam along pulo, Ephesus angdengpi 6:17 along pulo, lapen Hebri 4:12 along pulo, lake Arnam alamlo. Karjong anokjir ennon, lake Arnam alamlo. Ephesus angdengpi 6:17 along, Karbi a-Bible along karjong anokjir ennon, lake Arnam alamlo pu kapaklangpon avedet. Lasi laso along nangtum kelang damut ta longledet athek seta labangso alam ke misprinting lo. Lasi karjong anokjir ennon lake Arnam alamlo. Labangso alam Ephesus angdengpi 6:17 along itum theklong, lapen Hebri 4:12 along ta itum theklong. Mathatha. Jisu aphan kejangtang ajo Soitan alangliphan asat kelang un ahut, lasonsi laso anokjir akam kosonsi alangli enlo. Laso alam chinidamtha, mathadamtha, how he used. God used this sword of the law. Kep angdeng. Arnam alam ke ilitum akardom ahut nangcherapdun. Pini itum ardom thekedet mane Arnam alam avedet. Pini ilitum hem isi ardom thekedet, lata Arnam alam avedet. Kekroi atum Arnam alam avedet pen apot kardom ta avedet, ajakong ta avedet. Arnam alam jongsi dote itum akardom ta Arnam itum aphan rapdun vekpo. Arnam alam along lasonsi pulo. Nangtum le ne pen chelangpet bom, lapen ne lam heihei nangtum aning arlo dobom lote, nangtum aning kehang aling hang tame, la nangtum aphan nangpidetji. Lapu-an ajakong si nangkipidet aphi, ilitum Arnam alam kavedet pen apot ilitum labangso ajakong longdundedet. La apotsi Arnam alam jongsi ilitum along dolote, ilitum akardom ta nangcherapdun vekji. Nangning kehang aling le hang tame, hangnon. Ahokpet alam pu pen pudam lote lake inut ajakong kelongtang abang akehang aphanlo. Hi alangli ajakong do, lapen kipuji ajakong kedo, lason kelongtang abang si laso aphansi pudamlo. Non ke kaningjeji alam ke nangli ingho alongsi dolo. Nangli ingho alongsi nonke dolo kaningjeji alam. Ipo Arnam alam ke nangliphan ajakong nangpi-etlo. Ladak pulo hang tame. Jongsi itum alangliphan chelangpet te, alangli pen, alangli hukum hei kroilote, ning hang aling hang. Ante pini nangli kehangji pulote, la nangli ingho alongsi dolo. kre si Arnam alam si ilitum aphan pangtangrak. Arnam alam pulo. Lahelo, neli lam heihei karju. Lapusonsi keklem abangphutin aphan ke abidi kedo amonit pensi pangbardetpo. Halabangso abang arlong athak ahem chikimlo, arve janglo, chala vanglo, tomon vanglo, lapen la kadokave halabangso ahem pholo, bonta, bonta la krepkrelo. Pima la arlong athaksi kimdetlo. Nangli arlong athak kekim abang kali ma kalang, nangli methang chijini tha. Jisu Khristo kipudam ke lahelo. Atheke, abidi kedo abang arlong athak ahem kachikim lake alangli lam karju lapen kekroi abang aphan arjan. Arnam alam karju lapen kekroi a-arjan. Arnam alam ilitum aning arlo pithirkluk pensi kimlo. Lason pen ajoksi ilitum along ajat akesung le vang setame ilitum ingtangrak pensi charjap kluk unlo. Arnam alam nangsi avedet pulote itum kacharjap aphan akesung. Pini ake-ongpi atum, a-Christian atum, ake-ongpi atum ta laso charjap kluk thekthe si latum klolo. Lason kemanmedetji aphan, keplangpedetji aphan, itum karjap klukji aphan, itum alangli lam arju nangji, kroi nangji. Lahelo, nanglitum jongsi Christian achethe kedam chepangtangrakji pulo tangte, nangli arni arni Arnam alam pensi kengkam chejorvek nangji. Pini lake nangli karjong ajakong kethe keding ponji aphan, lake nangli karjong aphan a-an pibom nangji, chobom nangji. Labangso karjong a-an lake Arnam alam. La Bible along ketok alam, lasi nangli arnivang, nangli apor ensi, nangli cho nangji. Nangli adap anso cholo, anerlo anpi cholo, lapen nangli ajo an cholo. Nangli sara junlo. Jongsi lason thakthak Arnam alam aphan nangli matha-e klem pulote, nangli Khristo ason abang arpum ketheji, ajakong kangtangrakji aphan longpo. Bible along labangso alam than. Lasi Bible kopilo pulo tangte, itum kachinidam nangji ke lahelo. Bible ke lake Arnam alam lo. Bible lake Arnam alam. Bible ke lake Arnam alam lo, lapen akenangsot nei akitap lo. Bible lake pirthe aphan akethenei akechak alam kedo adim. Bible itum akenang ke ason itum chinilo. Pima Arnam alam ke chethe kereng peplang. Pima Arnam alam ke lang ason lo. Pima Arnam alam ke ilitum achethe aphan akethe-ang lo. Kangting angbong kachiniji aphan, pirthe ingtingkuk adim kachiniji aphan, pima Arnam alam ke karjong a-an lo. Pima Arnam alam ke chili ason lo, la arong vang. Pima Arnam alam ke nokchir ason lo, la kachedanji aphan ajoton lo. Arnam alam ke ilitum akardom ahut itum aphan echerapdun. Arnam alam si ilitum aphan epangtangrak. Ilitum aphan ajakong pi. Itum Christian achethe kedamji aphan, itum kachedanji ajakong itum aphan epi. Lahelo, ilitum vanglonang. Ilitum Christian achethe kedam chepangtangrakji aphan, ilitum arni arni Arnam alam pen kengkong kengkam chijor raprap lonang. Arnam ahirjume nanglitum along ansose pedonang puthot mo arui kaprek alam pen tame chethan pon. Amen.